Molweni, Sanibonani, Dumela, Avuxeni. Ah. Hello and hello, everybody. Welcome or welcome back to African Xhosa ASMR. Kuhlelo lwethu lwanamhlanje ndiza kube ndinifundela izivakalisi ezixhaphakileyo kulwimi lwesiXhosa. Ezi zivakalisi zinoqaqeqiqoqu, qaqeqiqoqu. Mandiphinde kwakhona ndicothozisa. Qa, qe, qi, qo, qu. Ndiza kuzifunda ezi zivakalisi ndikhawulezisa. Singachithanga xesha lide, masingene emxholweni. Isivakalisi sokuqala sifundeka ngolu hlobo. Ndiphilile ndingumqabaqaba njengegqabi levinika, qha ndigqibele ngoMgqibelo ndiqaqanjelwa liqhakuva ndaqonda ukuba mandiye kwagqirha. Ugqirha wandingqengqisa ngomqolo wabona ukuba liqhakuva qha eli waligqabhuza. Ndiyaphila ndingumqabaqaba njengegqabi levinika, qha ndigqibele ngoMgqibelo ndiqaqanjelwa liqhakuva ndaqonda ukuba mandiye kwagqirha. Ugqirha wandingqengqisa ngomqolo wabona ukuba liqhakuva qha eli waligqabhuza. Kwakhona okokugqibela. Ndiphilile ndingumqabaqaba njengegqabi levinika, qha ndigqibele ngoMgqibelo ndiqaqanjelwa liqhakuva ndaqonda ukuba mandiye kwagqirha. Ugqirha wandingqengqisa ngomqolo wabona ukuba liqhakuva qha eli. Okokugqibela sicothozisa. Ndiyaphila ndingumqabaqaba njengegqabi levinika, qha ndigqibele ngoMgqibelo ndiqaqanjelwa liqhakuva. Ndiqaqanjelwa liqhakuva ndaqonda ukuba mandiye kwagqirha. Ugqirha wandingqengqisa ngomqolo wabona ukuba liqhakuva qha eli waligqabhuza. Ingathi andiyifundanga kakuhle, mandiphinde. Okokugqibela gqi. Ndiphilile ndingumqabaqaba njengegqabi levinika, qha ndigqibele ngoMgqibelo ndiqaqanjelwa liqhakuva ndaqonda ukuba mandiye kwagqirha. Ugqirha wandingqengqisa ngomqolo wabona ukuba liqhakuva qha eli waligqabhuza. Isivakalisi sesibini sifundeka ngolu hlobo. Iqaqa laziqikaqika eqawukeni laze laqhawuka uqhoqhoqho. Iqaqa laziqikaqika eqawukeni laze laqhawuka uqhoqhoqho. Kwakhona sicothozisa. Iqaqa laziqikaqika kuqaqaqa laze laqhawuka uqhoqhoqho. Ndigqibile ngesivakalisi sesibini. Ngoko ke masifunde isivakalisi sesithathu. Esesithathu isivakalisi sifundeka ngolu hlobo. Ndaleqwa ngomgqomo ndangena kuloo qondi. Utata kaQondi akaqondanga ukuba ndileqwa ngomgqomo. Waqubula igqudu wandibetha enkqayini ndaqonda ukuba undigqibile. Kwakhona, ndaleqwa ngomgqomo ndangena kuloo qondi. Utata kaQondi akaqondanga ukuba ndileqwa ngomgqomo. Waqubula igqudu wandibetha enkqayini ndaqonda ukuba. Undigqibile. Hayi, ingathi ngesizama ukucothozisa kuba ingathi awundiva. Ndaleqwa ngomgqomo ndangena kuloo qondi. Utata kaQondi akaqondanga ukuba ndileqwa ngomgqomo. Waqubula igqudu wandibetha enkqayini ndaqonda ukuba undigqibile. Sesiza kugqiba ke ngoku. Masifunde esokugqibela isivakalisi. Esesihlanu Isivakalisi sifundeka ngolu hlobo. Nomqondisi uqonde nini ukuba eli qhina lisemqolo liyaqaqamba? Nomqondisi uqonde nini ukuba eli qhina lisemqolo liyaqaqamba? Nomqondiso uqonde nini ukuba eli qhina lisemqolo liyaqaqamba? Zifundeka njalo ke izivakalisi zethu ezixhaphakileyo ezasesiXhoseni ezinoqa, qe, qi, qo, qu. Qa, qe, qi, qo, qu. Qa, qe, qi, qo, qu. Qa, qe, qi, qo, qu, qongqothwane. Ndiyakuthemba ukuba ulonwabele uhlelo lwethu lwanamhlanje. Ulale kakuhle, uphole kakuhle, uzole kakuhle nokuba yintoni nantoni oyenzayo. Ewe, ndithetha nawe, wena, uyenze kakuhle. Mna ndiza kubona wena kwixesha elizayo. Nilale kakuhle, ndinithanda nonke emakhaya. Tsho kanjalo. Aunt Noxolo Grootboom. Thanda indlela engummangaliso. Bye bye, bethunana.